dak Helangpi Farm IB along jasemet pherangke amei kephan abang ke kopine isi asong pen kephan lapu kali. Dak abang ke song chipupe, adhorom chipupe pen pensi dak pini ke Karbi ma Karbi pu amen pensi jasemet ke pherangke amei phanlo. Lapen amei kephan nangkok athe abang lahelo, Sarthe Phangcho alongle Chiri ingkoi ra isi alongle abang aron de pen cheraidet pulo, bangso alongle alam chethanlo pulo tangte pini Karbi Anglong adangpi abang ke kachinine abang ke avelo. Konat adim ma pu abang ke charju tahai, seta Sarthe Phangcho alamlo pulo tangte kopi alamlo pu abang ke jo kachinilo labang ke longle alam ke. Lasi jasemet pet Sarthe Phangcho alongle alam chethan damlo pulo tangte pini jasemet kedamtang atomo ta si nangchengpo. Labangso alam ke nangkecheng jasemet abang ke lake 1986, ningkan 1963 aningkan pensi nangcheng. Labangso alongle jasemet pet ke ahokpet ahemphu ke inut inglong aso Sangma Sangho si chepahemphulo, lapen labangso alongle along non ke kedobom aron de pen kacherai atum jasemet ke Paramananda Bhagwat lapen Ramayan Chauhan, lapen non abang ke dak don sirkep keleroklo rokom, muhet netum dak ARO office pen kevang abang pu kachingki ateng pu tang don sirkep dak kelerok. Seta ahokpet abang ke Paramananda Bhagwat si dak ke alongle abang ke kechengsi abang dak cherai. Lasi alanglitum dak longle nangkacherai abang ke, ha nangkecheng abang ke, ahokpet ke dak le nangkedo nangkecheng kali. Alanglitum ke dak hala nangkecheng ta laso dak Gulai pu laso Kopili akung, halapu alongle alongsi alanglitum kedo. Pen halapu along alanglitum aphan eviction nangklemlo. Athe dak ta aron de pensi kedo. Si hadak pen nangbe masi dotap dophu lapu adim aklong pu chiribom chiribomlo, masi la non labangso Chiri ingkoi ra isi alongle along dak ke ingram ai si do, pini katiki lapuson ta avedet, masi dak theklonglo, masi alanglitum abang laso ali cho-enlo. Nelitum aphan dak kedo kethak adim nangpektha lapen nelitum tikipo lapen kopima kelong abang ke chethak nang pu abangsi ahemphu aphan pakroilo, masi dothip. Aphi asangma sangho atum abang dak dodelo, along pen cheterekpo pulo, dak Phangcho Sangho pen ke jirpolo, masi alanglitum si longle chepachoilo, laso longle kechepachoi ta dak ARO office pen Mondol SK atum abang pame pun peme rat thekprong alo aron kedo-an pechoklim pensi alo ta chepajirlo, longle ta chepajirlo, choklimlo. Laso aphi abang ke la non kedobom so Bhagwat pen Chauhan atum abang laso longle opo pu alangtum lamchak chipilo, seta o-edetlo. Longle ke-oji ke aphi alamlo, alanglitum abang ke jasemet Hamren court alongsi lamhoi abang pidamlo. Lamhoi kipidam abang ke laso longle along ajoine pen kachechok chetheng dokoklo, lapuson pine suluk sudak dokoklo pusi lamhoi pidam. Amatsi ha court pen abang ke longle ahemphu Sarthe Phangcho aphan notice nanglethuroklo. Ta hadak court along chingsai ahut abang ke chechok chetheng do ma pu charjulo, pu party, first party, second party pu doji. La hini butung aphan ta arjulo, arju pen abang ke pilo, chechok chetheng ave pu abangsi alam klanglo. Aphi abang ke longle alam ke. Amatsi court pen pulo, longle alam ke pulo tangte lake court pen le kelang nangji kali. La kelang abang ke dak ARO office dolo, circle office dolo. Si aphi circle office along vangthulo, circle office along laso alam chingsailo. Kadokave langthai pen abang ke Sarthe Phangcho aphan ke alongle kahodai tanglo kente, ahemphu alanglilo kente, kadokave alo chokthailo kente. Pulo Sarthe Phangcho aphansi alongle kepi nangpo pu abang ke alam pangdaklo. Ta laso aphi anta alanglitum abang kroikre lang. Hamren a-court along puthot lamhoi pidamthulang alanglitum. O-e laso bangso alongle kacherai aphan. Puthot court along ingsaithulo, lata longle aphuthak abang ke lake council langpo, matangte dak circle office langpo. Puthot pangdakthulo. Laso aphi abang alanglitum dak Sarthe Phangcho aphan alongle hodai kok pen abang ke alanglitum laso alam kroi un-e joi un-e si alanglitum ha Guwahati High Court along ta case bidamsi choklo. 2011 aningkan, 2011. Guwahati High Court along case bidam chok aphi abangke dak penang achirding chedanlo. Pen hadak aphi court pen lamrai pilo. Lamrai kipi ke lahelo. Karbi Anglong arlo alongle phelang aputhak abangke lake jasemet ke council atumsi langpo, lapen English pen kipu appellate authority pu do. La appellate authority abangke lake Karbi Anglong Autonomous Council helo. Lasi a case pidam ke laso abhogot atum ke, Chauhan atum ke. Lasi alanglitum jongsi kopine court pen alamrai kipi along aning kangsamse dolang pulo tangte, alanglitum ke kachingki dam nangji abangke dak Karbi Anglong Autonomous Council Executive Committee doji, laso Executive Committee alongsi alanglitum ke puthot ning kangsam kangsamse alam daksi chipinpur dam nangpo. La-an lo. Lasi appellate authority abang Karbi Anglong Autonomous Council aphan pidet aphi abangke council atum keklem nangji abangke hearing hang nangpo, hearing hang pen alanglitum longle a documents abang chipi thek ma, chipi thekthe ma, chepaklang thek ma, thekthe ma, la-an avelo patini nangke. Batahini abang hang nangpo, la batahini angbong pen jongsi cheklangdundedet ma tangte, a documents abang chepaklang thekthedet pulo tangte, labangso alongle along abangke alangtum ke doji aron abangke avelo. Ba la-an angdeng ta nanglele ta nangji pulo he, ahokpet abangke non la ningkan thomkep sose la-an ajak ke abang ta nangji pulo. Voiphit sita choklo non abangke hala hai lam kachipinpur abangke kenangsot ke avelo non abangke. Pini ke, pini arni abangke dak Sarthe Phangcho alongle, Chiri ingkoi isi alongle along pen, laso Bhagat asangho lapen Chauhan asangho, anpar ta alangtum atum pini abangke katharli asai angdeng abangke chundet. Laso ning karong, hem paruvang pule ning karong kali. Non ta klardak alam lo. Setame ilitum Karbi akhei alongle ingbodet pen ningkan thomkep sose non heta alangli Ingti sangho pulo, ningkan thomkep sose labangso Karbi alongle, komane Phangcho hem alongle ke-endet abang kali, kithidet kali, jasemet abangke Karbi alongle si kithi, Karbi alongle si kacherai bor-i pu halaso isi aning pung pensi Karbi Anglong akangpi pen rat thurpaklo, Karbi chepathe, Karbi kachesong, party song dhorom chibupepin pensi arjap nangji pu halabangso kachesong pen pini kechengsi ilitum angthek kachetheklong, kehai angthek kachetheklong pulo tangte halabangso la non pini eviction keklem kechundet halabanglo. Lapen halaso along ma jasemet abangke kejok van lapu ta kalilang, lapen le kechok dedi pu ta kalilang, puvoiphit pusitame Karbi Anglong along song hamphang do-an, komane kachesong nangkelidun un-e atum ta dolo, komane nangkedunde atum ta dolo, komane ke nangkasorsa dun atum an dolo sitame halaso abangke alanglitum nangkedun dopo pu ta halabang nelitum thelo lapen alanglitum an chorolo. Lapen anpar tangte Karbi Anglong along prekjam asong along hamphang along keklem, rat chari asong along keklem abang kopi do-an aphan tame lapen jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum an sitame nelitum ahin pen abang isi akero abang pilo. Lasi sitame ilitum ke pini alanglitum eviction klemdetlo, chorolo alanglitum aphan. Pini eviction klemdetlo, chorolo, lapen archo ta archolo, lapen pathe ta pathelo. Sitame penap penapdik pen keklem kedam nanglang dopiklang, hala jongsi keklem kle angthek theklong pulote itum ke jonglipo, ningjelipo, kether ma ketherji, kopi ma karbokji, kachiningje meme henono kachipu halabangke chipu nangkokpo. Athe pini ilitum lang nang pulo tangte, non pini dak Sarthe Phangcho alongle along abangke laso aphan det ke ningkan thomkep isi pen abangke therak meme. Katherak meme abangke pini Karbi Anglong along non jongsi longle langlang pulote langkangpi pen ke Karbi Anglong aphan ke pini longle nangcherai thiplo. Pini dak lang nang pulote Vothatlangso along ke pini Vothatlangso ke hap phusar phisar ni pen alun lam do-et alongsi pini Vothatlangso ke pini Karbi Anglong kali pu nang pu nang nangchengtanglo. Pini ke Phelangpi along ta pini departmental alongle mukha along apirthe pen cherai chap hala puson adotanglo. Lasi ahokpet ke la non edonvet alongle apharman si ilitum ke haitang ningkan ko-an tong ne sitame halaso abang bat la edonvet ajoine eviction kapachun thedet ke hala ke isi pen ke therak ta meme, ingring ta meme. Sitame punon punon ta chundetlo, halason thotsi non dak lang nang pulote Sarthe Phangcho ahet adung het tame hadak Sitaram Pal pu do, hala ke Chandra Singh Dera, mate Chandra Dera alongle hala dak chirikep sose, halabangso alongle alangli dak Sitaram Pal tame cherai bor-idet. Dolang ladak labangke, la non Sarthe Phangcho alongle adung hetlo. Hala dak hetsi Sitaram Pal pu do, hala Chandra Dera alongle hala dak cherai bor-idetlo. Lasi laso abang ta tongsokot pen ke alanglitum abang eviction abang klem serak nangpo, athe lake Karbi alongle ave. Lapen kachesong abang ingtontelo. Lapen anparta la Sarthe Phangcho alongle pen jongsi itum aphrang damchet abang pulo dak la Jiriso along ta do, Langmepi kedam tovar akung. Haladak ta departmental land, haladak ta soil alongle do, haladak ta angtan pen keche ke, kebe aso atumsi, hadak ta halaso alongle along cherai bor-idet penang an adang ajam hadak dokok lasi, hala tame eviction abang non mat klemserak nangkok athe, aron re pensi ladak kedo. Halason thotsi, pini non lang nang pulo tangte dak Phelangpi Tharve Hidi adung lo dak la pupo hospital adung lo, haladak het tame dak la Kheroni Girls School alongle do. Hala Girls School alongle along kacherai bor-idet abang ta, hala tongsokot pen eviction klemserak nangpo. Ilitum pini lang nang pulo tangte, Karbi atum kedo kethak adim lo pulo tangte, Karbi pulo jonghe selen arli hinglen jonghe kachiru kacharnap tame, Karbi ajo pen eviction klemdetji. Aron re si kedo. Halason thotsi, konatsi aron re kedo ma haladak abangke klem nangpo jasemet me lasi. Keklem nanglang dolang lapen dele kechokdet kechundet lapu ta kali. Lapen anpar abang tame ilitum rolo pathelo alangtum choro setame penap penapdik pen jongsi keklem kapangkre jongsi dokok pulo tangte haladak ke kachesong ingtonte kedamtang arni pen kosonsi konatsi kachesong angdeng angdeng kedobom ma lasonsi kevangjilang arni ta kachesong angdeng dengponbompo athe jasemet ke la PGR VGR kachesong. PGR VGR kachesong ke non anta ke Karbi Anglong Autonomous Council keklemji angring itum theklonglelang. Lang nang pulo tangte hala VGR along abangke non anta notice kipi ke helopik alam lo. Non anta circle office atum aphan, circle officer atum anta non anta thangnat isi lo kapajirdam kapalidam halason itum theklonglelang. Lasi taram bomlo, non abangke Karbi Anglong along abangke Karbi si kachepathelo, longle alam kehelo kapatu silo. Pini border along lang nang pulo tang Meghalaya along ta itum isi border alam ke, longle alam ke. Pini Meghalaya along itum longle alam ke. Pini dak inter laso district along ta haladak border along ta ladak ta pini Vothatlangso son son ke, pini ke Karbi Anglong kali pu nangpu-et tanglo. Pini son dak Phelangpi along tame ta forest bojar an ta penang an nangkepet sangti nangkephur nangkanghu Karbi Anglong nangkepet hason theklong tanglo si. Longle alam kehelo kapatu silo apot abangsi jasemet ke Karbi si kethurlo lasi halaso Karbi karjap kethur along abangke erset prumset akachesong ke dovekji lake aphong aphong taram bomlo. Lasi Team Karbi Anglong atum aphan tame pini alangtum kero pen ning kapathe pen kosonsi itum ser apoho pen Karbi aphan kachesik ma, kosonsi nelitum kapathe manpeng kipiji aphan kachesik ma, halaso amanpeng ilitum kapajir kapathe alangtum manpeng kipi kevangjilang arni ta alanglitum laso ateng pen isi positive mate kemesen angthek kapadoji pen keklem kedam masi ning thelo. Lapen anpar abang ta jasemet pen ethe neli ahin pen kipu kangtung pen Karbi Anglong along jasemet pet abangke ilitum ke non ahokpet abangke Karbi atum cheparoka athai nahok ta ave. Jat ahin ta ilun alam pen chenglok pirthe longle phelang jakong horang nahok ta ilitum cheparoka athai ave tame Karbi atum kachesorsa kachejong. Non bisar alam laso along Karbi chepathe nang pu labangso kachesong along. Halabangso kachesong along kalili kalanglang ma komatne ke methang jongjong ale aphan tangho, komatne ke ha kaprek asong kesengji tangho, ha komatne ke tangka endet tangho, halatum ke bang methang jongjong ale aphansi kachesong prekjam lapuson kachesong kachiputot hala kacharbok halaso abang penang do. Lasi halaso abangke nelitum kaike ta pubomlo, pini ilitum lang nang pulote laso kachesong angthun dokok ajoinesi pini Sarthe Phangcho alongle ningkan 30 pen ke-un-e angdeng ta pini laso angdeng nangchundetlo pen pini alanglitum dak Phangcho hem lo mate inut Karbi atumsi halabangso alongle abangke pini chelonglo. Kangbo tang alongle si chelonglo. Apotsi hala abangke itum lang nang pulote isi pen abangke ning aronglo. Halason thotsi ilitum pini jonghele jongjong ale aphan putame pini angdeng ta theklongbomlo. Pini jonghele komatne tangka endet, jonghele pini komatne party mehang kapathekji, song amehang kate meme henono, jonghele ningje puvoiphit tame jasemet kachesong angdeng ke theklongbomlo. Lasi hala kaningje kiput nai pudun tot kaningje tot aning kachepaheno atum an tame alanglitum ta ning chirui donoi pusi itum choningri kangtunglo. Ning aklong pen alangtum mane ning chirui do-ikra halabangso kachesong along jongsi ilitum along konane kechokche kelele dokok pulo tangte nangpakengnoi, vangnoi, alak nang-arjapnoi, alanglitum klem rapet dam rapet men bidi sore sonsuri do-an tame chethan chimum pensi keklem kedam kapangdang-ikpon aphan ta nelitum chovar chot tovar cholang-ikpo. Lasi kechengsi kehai angthek ke lalo, lasi angthek abang theklonglo. Lason thotsi Karbi Anglong kangpi ta kachesong lapen ining klarsap pen jongsi kachesong pulo tangte ke-un-edetji ason ke thangnat ta nelitum along ave lapen unvekji lapen chunvekji lapen kevangjilang arni abang na Karbi Anglong arat ta ansose si halabangso isi atomon keme nangkejabi aphan abang rat abangke thurpo lapen nangbarpo pusi ning thelo lapen anpar tame Karbi Anglong Autonomous Council atum tame isi ning chirui do pen pini ason thotsi kevangjilang arni ta Karbi aphan ansose Karbi aman apeng kapadoji aphan, Karbi arahi, Karbi amahang kapaklarji aphan ke alanglitum kengkam chejorponpo pusi nelitum ahin pen ning thelo. Tebok Terai alom alam lo, dak Phelangpi alongsi non dak akisung alam lo. Non Sarthe Phangcho alongle ason thot pini non lang nang pulote dak la Sitaram Pal Chandra Singh Dera alongle ta cherai bor-idetlo. Pini dak la Kheroni Girls School alongle tong cherai bor-idetlo. Departmental and Soil Conservation alongle hala dak cherai bor-idetlo. Son thotsi dak ilitum along theklong ex-VDC chairman ake hai dak la Dhonsing Dera. Dhonsing Dera alongle tame ladak la Phelangpi krongthom along lo, la Daily Bazar la Phelangpi ahithi along mat ke, ladak mat ta hadak kaprek prek akeche atum si dak longle abang cherai bor-idet lo. Ko halaso abang si ahokpet abang court pen ta case kehai-etlo. Hadak court pen a-case chedan-et kehaitanglo tame non anta halatum aphan kephlumji kethurji aphan ke non athang mata angring abang avelang amatsi bang si non ladak ta cherai bor-idet lo. Lasi halaso along kala kadokave jokjak la non akesung angdeng angdeng do-an abang ilitum abang chethanlo si halaso abang ke Team Karbi Anglong atum abang jasemet pet council kachari atum abang tongsokot pen laso abang klemserak nangpo. Athe jongsi ilitum ke kachesong angdeng abang dengponbompo. Non ili jasemet hala aphrang kachesong angdeng, hala sonthot angdeng si non niphai isi hini ke Hanjanglangso along itum nini apharman chesongpo, lapen det niphai kep pen kre-isi abang ke Den Arong chesongpo, lapen pho throk abang ke Howraghat along chesongpo, lapen lapusonsi Manja along tame itum niphai ingkoi along chesongpo, lapusonsi itum kachesong ke angdeng lasi dambompo. Lasi rat kacheparju, rat kachepater amei abang lasi dam-ikbompo, lasi tongsokot ladak tong laso akesung pen pini kejok along hala kejok arni abang ke ansi akesung alam kachethan along pen avarsai along pen puthot rat aphan abang ke laso abang si pachinilo, lapen Team Karbi Anglong lapen jasemet council kachari atum aphanta laso abang si aphong aphong si choningri pon thule thotlo. সংবাদমেলত উপস্থিত সাংবাদিকসকলৰ উপৰিও আজিৰ এই সংবাদমেলত উপস্থিত কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ নেতৃবৰ্গৰ পৰা আৰম্ভ কৰি মোৰ বন্ধুসকল, তে আজি সংবাদমেলৰ মূল উদ্দেশ্যৰ বিষয়ে ইতিমধ্যে মোৰ প্ৰাক্তন বক্তাসকলে ইতিমধ্যে ক'লে। আচল কথাটো হ'ল, যোৱা 30 বছৰ ধৰি খেৰণি অঞ্চলত বসবাস কৰা সাৰথি ফাংচৌ নামৰ এজন ব্যক্তিৰ 21 বিঘা মাটি বাহিৰৰ পৰা অহা ব্যক্তিসকলে অবৈধভাৱে দখল কৰি বহি আছিলে। গতিকে এই 30 বছৰীয়া আইনৰ যুঁজৰ অন্তত আজি সাৰথি ফাংচৌ ন্যায় পাইছে। তাৰমানে আজি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল, তাৰ পাছত আমাৰ জিলা প্ৰশাসনৰ বা DC, SPৰ পৰা আৰম্ভ কৰি মেজিষ্ট্ৰেট বা আমাৰ স্থানীয় যিটো খেৰণি পুলিচ ষ্টেচন আছে, ইয়াৰ OCৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমাৰ অসম পুলিচ, তাৰ পাছত কমাণ্ডো বাহিনী, ইয়াৰ উপৰি মানে ধৰক বেটেলিয়নৰ যিসকল ব্যক্তি ইয়াত জড়িত হৈ আছিলে এই উচ্ছেদ অভিযানত, আমি তেওঁলোকক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আমাৰ তৰফৰ পৰা। গতিকে আজি সাৰথি ফাংচৌৰ মাটি উচ্ছেদ কৰাৰ কথাটোৱে প্ৰমাণ কৰিলে, 1950 চনৰ 26 জানুৱাৰী তাৰিখে, যিদিনাৰ পৰা ভাৰতে স্বাধীন পোৱাৰ পাছত সংবিধান গ্ৰহণ কৰি, সেই সংবিধানৰ মতে আমাৰ ভাৰতবৰ্ষ চলি আছে। গতিকে সেই সংবিধানতে লিখা আছে যে কাৰ্বি আংলঙৰ ভূমিৰ অধিকাৰ কেৱল মাত্ৰ কাৰ্বি আংলঙত বসবাস কৰা খিলঞ্জীয়া জনজাতিসকলৰ ওপৰতহে মানে ভূমিৰ অধিকাৰটো সম্পূৰ্ণৰূপে ন্যস্ত কৰা হৈছে সাংবিধানিকভাৱে। গতিকে ইয়াত যে বাহিৰৰ পৰা আহি কোনো ব্যক্তিয়ে যে অবৈধভাৱে ইয়াত বসবাস কৰিব নোৱাৰে, আজিৰ উচ্ছেদ কাৰ্যই এইটো প্ৰমাণ কৰিলে। দ্বিতীয় কথাটো হ'ল, কাৰ্বি আংলঙত বাহিৰৰ পৰা অবৈধভাৱে আহি ইয়াত যিসকলে বসবাস কৰি আছে, তেওঁলোকক যে উচ্ছেদ কৰাৰ কৰ্তৃত্ব আৰু অধিকাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ সম্পূৰ্ণভাৱে আছে, সাংবিধানিকভাৱেও বৈধ, তাৰ পাছত আইনৰ তৰফৰ পৰাও যে ন্যায়সংগত, এই কথাটো আজি প্ৰমাণিত হৈছে। গতিকে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলকো ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু ইয়াৰ লগতে এই মানে ট্ৰাইবেলৰ মাটিত বাহিৰৰ পৰা আহি যিসকল বহি থকা ব্যক্তিসকলক উচ্ছেদ কৰিব লাগে বুলি এই আন্দোলনত যিসকল জড়িত হৈ আছিলে আমাৰ ৰাইজ, সেই আন্দোলনকাৰী ৰাইজকো আমি আমাৰ তৰফৰ পৰা ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু এই আজিৰ এই সুযোগতে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক এটা আহ্বান জনাব খোজোঁ, সাৰথি ফাংচৌৰ নিচিনা বহুতো আমাৰ খিলঞ্জীয়া জনগোষ্ঠীসকলৰ মাটি পট্টা থকা স্বত্বেও বাহিৰৰ পৰা আহি অবৈধভাৱে বসবাস কৰি ট্ৰাইবেলসকলৰ মাটি দখল কৰি থকা বহুতো তেনেকুৱা ব্যক্তি আছে, বহুতো এলেকাত তেনেকুৱা অবৈধভাৱে বসবাস কৰি থকা আমি দেখা পাইছোঁ। গতিকে সেই এলেকাবিলাকতো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে একাধিক্ৰমে নিৰৱচ্ছিন্নভাৱে এই উচ্ছেদ অভিযানটো তেওঁলোকে চলাই যাব লাগে বুলি আমি আহ্বান জনাইছোঁ। গতিকে আজিৰ এই জয়, এই 30 বছৰৰ আইনৰ যুঁজৰ পাছত আজি সাৰথি ফাংচৌ ন্যায় পালে। এই আন্দোলনত জড়িত আমাৰ যিসকল ৰাইজ আছে, আন্দোলনকাৰী ৰাইজ, তেওঁলোকেও আজি জয়যুক্ত হৈছে আইনীভাৱে। গতিকে আমি আমাৰ তৰফৰ পৰা সকলো আন্দোলনকাৰী ৰাইজ আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Pen nangke bang apor nelitum puthot nelitum setame nangchoro parpiklo. Si jasemet pet nelitum pen pini labangso Sarthe Phangcho alongle mate amenang apharman laso alongle kachelonglok abangke nelitum setame ning chingsamlo. Lapen pini Karbi Anglong alongri arlo badu a-Karbi non amenang apharman kachehang along kechundet mate chepalonglok thek abang ke lake ilitum ta, ilitum menang apharman kachepalongdun pu ason ta chemathalo. Pini Sarthe Phangcho pu kali, kaprek kaprek amonit jongsi lapuson do pulo tangte alanglitum akemang mate alanglitum labangso apharman kachehang along setame ilitum apharman kachelong ateng lo abang ke. Athema ilitum Karbi pusi itum kachipulo. Karbi pulo tangte ilitum ke lake cheplang athai bipinlo. Ilitum Karbi kur phon abang ke lake ning isipet kedo nangji mate la do thek nangpo pu labangso athepi si ilitum matha thepi nang apotsi labang ilitum tame, pini arni abang ke isi angdeng akachesong mate rat asik angtong abang ke pini Karbi Anglong Autonomous Council atum arju nangkok ajoine pen labangso apharman, ilitum apharman abang chelonglok labang ilitum ke alangtum setame lamthe isi kachoro abang ilitum pajir ingtung Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan. Choro parpiklo alangtum setame. Lapen non mo pen ilitum aphrang jong setame ilitum ke-ongrung ajak Karbi Anglong a-issue mate Karbi Anglong along kedo kesung aphuthak setame chepaklanglo. Tebon setame nelihin pen kepu kangtung abang lapulo, je Karbi Anglong along jasemet longle phelang ahemphu ke lake Karbi Anglong Autonomous Council amena amat. Lasi lapuson akesung abang ke lake pini Sarthe Phangcho along, alongle longdet lapu kali. Lasi nelitum pen abang ke lake rat asik angtong kapeleji pu along abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen seta non ephrang kevangji lang setame arju nangji. Pini kopi apot pulo tangte pini Sarthe Phangcho along le labangso along a-victim kali. Kaprek kaprek ta dopik. Lasi ilitum kaprek kaprek alongle ta jongsi aron re pen bang nangcherai do pu pini do pulo tangte ilitum labangso alamthe abang ke paklangpo lapen aron ateng pen ilitum chesongponpo, halabangso kachesong setame alangtum si pachu nangpo labang ke alangtum arpulo lapen labangso arpu abang ke alangtum dengvek nangji. Athema lake rat asik angtong pen. Lapen neli pading-o-e, kevangji lang apor setame non Sarthe Phangcho alongle ka-eviction asonsi pini mo pen chethanlo, Karbi Anglong arat atum akemang jasemet pet kopilo. Ilitum labangso alam ke nangkeklang konat penlo pulo tangte labang ke jasemet PGR VGR alongle helo, lasi haladak ta unconditionally piloma Karbi Anglong Autonomous Council atum abang ke lake amenang alongle lo pu chematha pen PGR VGR alongle setame tongsekot pen tharli ponlo pulo tangte Karbi Anglong arat ke lake Team Karbi Anglong achethe peding nangpo kake pen itum hang taram verji. Lapen itum klardak pen kaningje kangtung mate nelihin pen kake setame ningjever, Karbi Anglong Autonomous Council mate Team Karbi Anglong atum nelitum kachesong atum aphan nangtum ahotur pu nangcheman nangchekamri. Neli nangchiningri kangtung ma la nang ahotur pu nangchekamri muthe nanglitum kachechar damde adim nelitum nangpachechardunlo, nangtum keklem asai kedengpon mate keklempon abang nangtum klemponbom, lalo pulo tangte ilitum nangsi chingrupet det longri aphan raikomponlo pulo tangte ladak ke Karbi akhei si kachingthurji, Karbi akhei si ladak abang ke kapaphrang unji. Lasi nangtum hotur abang chekamri lapen kevangji lang arni setame nelitum nangchiningri ateng pen nelitum nangpaklangpon ateng pen nangtum longle ahemphu chekrong pemenon, PGR VGR alongle setame nangtum eviction peprapnon, lalote ilitum ta kachesong nangkangtonlo lapen nangtum aphansi kaike tame ilitum hirjume rat Karbi Anglong arat nanghirjume nangchopiverpo, lalo lasi an setame non amat abang ke report cheklo.